Kolaylıklar dostlar, bugün sizler menen birge jäne taza igra matruşka. Короче, телефонда GTA десек те болады. Как матрушка RP деген игра бул. Менин касымда постоянно Руслан и Асеке бро. Так, бизлер видеомузду баштайык дослар. Бул игра жүдө кызык. Телефонда GTA десек адаспаган болобуз. Так, ондай болса видеого лайк басың, подписать се басың, коңгуроо шаан чертип кеттиң. Бүгүнкү видеону ал баслап алдык достор. Так, биздер бул играны алдын ойноп эдик. Матрушка RP деген игра, жүдө кызык игра. Сонун ушон видеого лайк басып, подписать се басып кетсеңиз болады. Так, биздердин банкта шотумуз бар эле, Асеке экөөбүздүн соңган банкка барып калдык мен достор. Короче, мен банкка келдик. Банкка киребиз, короче. Банктын ичинде биздердин Асеке экөөбүздүн нормалдуу акчамыз салып, нормалдуу акча салып коюп эдик. Так, на ичинде заплите, за дома, оплате, аренда, аренда бизнес. Короче, биздерге керек эмес бул. Так, мынамай да. Кайсы умутуп калдым что-то. Оплата аренда гараж, оплата аренда. Короче, бизлерге керек эмес экен бул. Так, мынамай да. Так, что-то көптөн бери ойномагансың, умутуп турпан кандай экенин. И мен, короче, мой шот. Мен доллар 4444 деген андай шотумуз бар. Ё-моё. Bizler shot'tun paralelini unutup kaldık ko. Yo. Şimdi birtalay rublimiz bar edi bizlerin. Eh, 4444 deyip terip koyuk. Kati, bilet. Ne boladı indi? Şimdi birtalay summa bar edi. Bizler aldın oyna verdik bu igranı. Şurada katta kızık igra yedi. Почти машина алуга жакынлап калып эдик. Мына банкке салып коюп эдим мен акчаларымды. Так, бул көрөмүз энди. Акыркы попытка. Келишпесе, будан келишпесе чыгып кетемиз. Ой, бля. Умутуп калдым, короче, достор, биздин шотту ичинде нормалдуу бир 70 000 бар, 100 000 бар рублимиз бар эди. Ай, бля. Паролун умутуп турганым, достор. Так, ондай болса, кайгырмайбыз биздер. Грузчик болуп, стройкада силерге аракет этебиз. Бизде, короче, мына жак бетте Руслан Асекени алып, ал жерде новичок работа деген жерге бара жатпас. Новичок работанын ичинде стройчик болуп иштейбиз биздер. Так, мен мотоциклге отура алмайт экен, мен Асеке отуруп алыпты. Түсө, мен мынып кетейин беле. Мотоцикл басылып калыпты. Так, биздерге мындай баста мотоцикл бермейди, биздер өзлерибиз сатып алабыз 50 рублге 10 минут. Сонда на Руслан алган экен, менде алып эдим, убакыты тосулуп калыпты. 10 минут убакыт береди. Sonu uşun 10 minuttan her al her yerden alıp turu kerek. Bizler karşı stroyk isle uşun domga baramız. Rabosha dile novichok tu basıp na 260 metr eken aramız. Tak, piyada ayak baramız. Onda jugurup ayakın çigalin yazıp dedi karşı. Mine bardık geldik dostlar. Nanday ülken domba karşı zidanya sonday. Сол зданияда бизлер андай болуп, стройщиктин кийимин кийип, жумуш иштейтон болабыз. Так, на жерде сементлер бар экен. Ау, сементтин касына келип эдим, агач берди. Жакшы күлүп коямыз, короче, мындай жерде бизлер кийим кийип алабыз и кийим кийип мындай агачтарды тасыймыз. Так, мындай жерде мине бизлер агачты алып, анан жогоруда экинчи этажга көтөрүлүүбүз керек. Так, мына жерден көтөрүлө ма? Так, бул игра көп адам ойнойт. Менин ала жүргөндөрдүн амеси онлайн адамдар болуп эсепленет. Бунун ичинде, игранын ичинде биздин агач кайка кетип калды.
Ve yukarıdan düşsün karış ağaşın sınıp kete ma karış bir zat bol etken. Yaxşı bol. Kayttan yukarıp kette. Jügürüp baruğa, kattı jügürüge, sekürüge bolmay ma dedim menimşe. Nanday zatlarım sınıp kete tuğun uksaydı. Emine nazırda kızıl. Kızılğa barsak bizlerge bir predmet beredi, sonra alıp. Көрсетілген жерге бару керек. Міне, бірінші этажға бар деп тұрды. Бірінші этаж, яғни ана бір жерге бар деп тұрды. Міне, менің алдымда мега хоррор деген бе, короче, хош деген күрішік, стройчик болып істеп жүрді біздер анандай қалып, міне, апаларамыз. Міне, 312 рубльден береткен. Йо! Тақша, тақша, суммасы нормальный, достар. 312 рубльден берді. Her kaysa aparganımızga 312 rubl beredi. Bizler normalde bir 5-10 ba 6-10 ba aparsak 1000 rubl jinap kalamaz. 1000 rubl'den ziyatlau boladı. 1500 ili 1700 rubl bop kalu mümkün. Tak, nana bizlerge 2-nji etajga apar degen be de. Bizler tak, indi tekşeni tavamız kerek, lesnitsa bolu kerek. Baska jerde, na jerde jok. İşte menimşe lisnisa bar. Her aparganımızga nanday plus bir opt beredi. Bir yüzlü opt jinasa, короче, bir zat beredi men tüsünbedim. Zat beredi onun. Bırak aldın bul ekran oynap edik. Umutup turganım kanday eken. Tek monster, monster boldu. Короче, at sonday Aseke bro. И қасында Руслан, олар да грузчик, грузчик деп ер, но стройщик болып жұмыс істеп жүрді. Короче, біздер минет етіп ақша тауымыз керек на экранның ішінде. Йо, жаным кетіп қалды ғой. Жақсы болды, есеткімейді. Так, менің ана банктағы пин-кодымды ұмытып қалғаным жаман болды, біле. Эх. Ой, қайтып жоқып кете береткен мына бір зат деген, бір жүгіріп баруға болмай ма не есі сонда? Енді қайерде? Басқа жерде шықты ма енді? Көрсетші маған қайерден шықты. Так, картан бассақ, мына жерде тұрған екен болды. Мына не болып кетті мынау? Пиксель болып кетті ғой. Графика өліп қалды, ей, графика. Не болып кетті графика, болды, тұрсынды. Так, міне бірінші этажға апар дейді. Бірінші этажға болса, бірінші этажға апарамыз. Қай жерде екен енді? Ішлеуде ма дедім, менімше. Аржақ бетлеуде, сонда ауызда болса көрінеді ғой еді. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ох, бұлайна, кім оны қолап атыр ғой? Эй, силерге стройк істеп жараспайды ау. Так, бізге негізі стройк істеп жараспайды ғой неде. Біз менің банктағы шот нөмірімді, шот нөмірімнің кодын ұмытпағанымда бұндай жұмыс істемейді ғой неде. Таксовать етіп, или автобус айдап жүреді ғой неде. Ақша болмай тұрған. Эх. Так, короче, тағы бір үшеуін ба, төртеуін ба апарамыз. Так, ана бір жерде қызыл зат тұрған екен. Өте ғой ше, молодец. Так, шаршап қалды, короче. Құры апарып жүреміз қой, оның несіне шаршайсаң, еу. Е, істеп атқаның жоқ. Құры просто бір апарып жүреміз, екінші этажға, бірінші этажға, енді бір 5-6 этажға апар демесе болып қалды енді. Апар деп қалса, отыра береміз 5-6 этажға дейін көтеріліп. Так, о, тағы сол жерге апарып кеміз, как раз 1-ші этаж. Қойдым, айнадан секіріп кетейін, анықтан жүру жақып тұрған жоқ. Опа. О, ауыздан шығып тұрды, как раз. Алдық, ой, біле. 5-ші этажға көтеріліп тұр ғой. 5-ші этажға енді текше керек қой, текше жаңа ана бір жерде бар еді, менімше текше. Бізге қайтайық.
Mane na bir yerde tekşe bar. Mən çukurga çuk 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 etip kötürlems kötürlems tak. Bizler şotumuzda şotumuzdağı bank şotumuzdağı kodda yadımızga salımız kerek dostlar. Sol bank şotumuzda normal akşamız bar edi. Gelik kajitetin pasti akşamız bar edi deyip koya versene. Karıcı gelik kajitetin emez normal akşamız bar edi. Bunda kalıp strike silip jüretti on derecede bomj emes edik. Şimdi boladı şimdi silip veremiz normal rubl tavdık. Boladı 5 tükte taparıp 2000 rubl pasti tavuk aldık. Так, бишевин апарыппыз. Бір опыт, бір опыттан қостым. Не көріп тұрсыздар, чатта 150 мәрте апарды. 150 мәрте апарсаң, короче, бір зат болатын екен. Так, болды 150 мәрте апармаймыз білер. Соның менен бүгінгі видеомызды тауысайық, достар. Қысқа ғана, лонда ғана видео болды. Сіздерге бұл видео жақты деп ойлаймын. Так, біздер енді нагрузчиктің киімін шешіп, өздеріміздің ақшамызды мына үйдомды құрып отырған хозяиннен ақшамызды алып кетуіміз керек. Так, мына жерде псих тұрды. Олам жұмысын істеп болған, мен де мына жерден түк өтіп киімді алмастырып алдым. 1794 рубль тауыппыз. Так, сомен видеомызды аяқлайық достар. Бүгінгі видео қызық болса, сіздерге жаққан болса, видеоға тарс етіп лайк басын, подписация басын, қоңырау шалып, чүнк етіп шертіп кетің. Так, ондай болса, давайте.